You don't have to spend money to be kind. It's the processes, ch'mod, y pethau chi'n neud, fi'n dweud trwy'r amser, sa pobl yn prynu ceir wrthyn ni, ni'n edrych ar ôl bobl. Os chi'n edrych ar ôl bobl, bydd nhw'n prynu ceir, a bydd arian yn dod. Os nad ych chi edrych ar ôl, felly bydd nhw'n prynu un car, sa nhw'n mynd i dod nôl. Os chi'n edrych ar ôl bobl, maen nhw'n dod nôl i chi, ch'mod, chi gorfod bod yn onest. Os chi'n edrych ar ôl pobl fel teulu, a maen nhw'n teimlo fod nhw wedi cael ei edrych ar ôl fel teulu, beth ti'n iawn? I dweud y ffordd arall, mae ni'n persodi yn y cymundeb, a mae cymundeb yn persodi da ni. Customer service, chi'n edrych ar ôl bobl, maen nhw'n dod nôl, full stop. Os chi'n edrych ar ôl nhw, sa chi'n mynd i golli nhw. Pethau ni'n neud yn y cymundeb, ni'n helpu da, o'n ni'n neud food banks, pan ni'n ar gau yn diwrnod lockdown y fe, cefnogi'r Tin Man project yn Aberth, a mae'n gweithio i ni. Mae pobl yn gweld pobl yn neud, ac maen nhw'n gwybod ni'n bobl i prynu ceir wrtho, achos maen nhw'n trysto ni. Dwi'n mwynhau neud Na beth bwysau. I dweud y gwych, mae pobl yn dweud i fi, a'n dweud, it's a very selfless thing you're doing and doing that. I see it as a purely selfish thing, because I get so much out of it. Bydd 20 mlynedd yn ôl, ges i damwain wael ofnadw, ch'mod. O fi yn wheelchair am blwyddyn ar ôl ni, a canroedd popeth i'r tîm i cael fi cerdded nôl to, a i fi hunan. A'r unig ffordd ti'n neud yw gweithio'n galed. So os ti'n bol yn gweithio galed, if you appreciate what people do for you, you want to do a bit more. Ti'n bod, whatever you take out, put a bit back in, ne fe? A fel dwi'n neud lot i pethau yn yr ardal, mae pobl yn cyfnogi fi'n yn prynu ceir wrthyn ni. Ch'mod, mae rai pobl yn gallu weld, ti'n bod, pam ti'n neud y pethau fan ni? Wel, mae'n gweithio dros y bwrdd i gyd, efe? Mae'n gweithio i'r busnes. Dwi'n cael lot o mas o fe. Mae'n dangos gwrdd siampl i fel plant fi, fel maen nhw'n tyfu lan. Ch'mod, os chi'n edrych ar ôl pobl, yn unrhyw beth ti'n neud yn bywyd, mae'n mynd i dod nôl i ti. Full stop. Trwy'r amser. Tîm, odi, tîm. Tîm, mae'n un eiliad. Na pwy dwi'n cadw yn y swyddfa fi, mae'n credu mae hwnna'n rili bwysig. Hwna beth ni, fel cwmni, yw beth i fe. Os chi'n edrych ar ôl y bobl sy'n gweithio dyn ni, ch'mod, os ni'n mynd mas yn noswaith fel i go-kart yn rhywbeth, hwn sydd gyda ni, achos mae'r teamwork yn mwy bwysig na dim byd. Dwedais i nawr, os maen nhw'n dod 9 o gloch yn y bore, maen nhw'n mynd 7:45 yn y bore i fi. Achos maen nhw'n gwybod wedyn, os maen nhw eisiau awr fan hyn i wneud rhywbeth, dwi'n bol yn neud A fi'n cael popeth mas o bobl, y tîm i fi i gyd. Maen nhw'n absolutely great i fi, ti'n modd. Os dwi'n edrych ar ôl rhywun, bydd nhw'n edrych ar ôl y cwsmer. Os maen nhw'n edrych ar ôl y cwsmer, bydd nhw'n edrych ar ôl fi. A mae'r cylch mowr yn troi. Fel na mae'n gweithio. Mae'r rôl yn troi trwy'r amser ydy. Chi'n cael mwy mas o'r bobl. A chofio, os mae trafferth da rhywun, mae'r drws o agor, mae'n gallu siarad ni hyd yn oed popeth, yn rhywbeth personol, ni gallu ffindo rhyw fath o ffordd mas. A dwi wedi cael pobl yn dweud, Ian Gravel's just a do-gooder. But nadi, it's ingrained in you. Fi ffili byw fy mywyd heb o helpo. Sa'n jogan, chi goffod gweithio galed, chi goffod wneud plans, chi goffod gwerthu ceir. A ti'n bod, ni wedi wneud ffantastig job, ond dim fi sy'n wneud pob beth sydd y fi.